وحده لا شريك له، إلها واحدا ورسولا شاهدا ونحن له مسلمون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang saya muliakan murabbi kita semua, ayahanda dan al-mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Lalu Saleh Hasibuan, mudah-mudahan beliau teican panjang umur fi taatillah, segala hajat terkabul Allah Subhanahu wa taala, sehat wal afiah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, berjajaran dengan alim ulama. Mudah-mudahan iring datuk beliau, guru-guru datuk beliau, iring guru-guru murabbi kita, Kiai As'ad Arifin. Mudah-mudahan sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tama surga bighairi hisab wa bighairi azab. Amin, amin ya rabbal alamin. Yang muliakan inaq-inaq tuan tiang saq ngantok-ngantok. Yang saya muliakan bapak-bapak tuan tiang, alhamdulillah tiang pelungguh bedait malik leq bulan saq mulia niki. Amin, amin ya rabbal alamin. Araq sopoq kisah. Araq sopoq kisah niki, inaq tuan, bapak tuan. Saq pertame, araq sopoq kisah, araq dengan Aqra. Napi dengan Aqra? Ie buta. Jadi hadis Rasulullah, ie buta dengan senu, laeq leq zaman Bani Israel. Saq kedue, Abras, dengan senu ie koreng. Saq ketelu, Al-A'ma, dengan senu ie buta. Telu dengan seni, ya Allah. Nggih. Saq pertame, Aqra. Ie botak. Mu kemelet, adeq saq bedoe bulu. Kemelet, adeq saq bedoe bulu. Ane saq gagah, nganan tekeriah. Lamun liwat, tekeriah, butak. Botak, tekeriah. Mu kemelet, adeq saq bedoe bulu. Mu tutus malaikat siq Allah Subhanahu wa taala yang uji dengan saq botak niki. Tutus malaikat. Nah, mun teketuan dengan saq botak niki. Apa mun teketuan dengan saq botak niki? Ayyu syai'in ahabbu ilaik? Apa paling melet makanan niki? Oh, tiang kemelet, kebedoe bulu. Adeq saq gagah. Sekali tegitaq siq dengan langsung nyempet elo. Araq sembel. Oh, tegoaq. Otak saq butak kan apa betuan? Tegoaq. Nyeng, kena tegoaq. Kudratullah, langsung tiwek bulu. Niki hadis Rasulullah niki. Langsung tiwek bulu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Langsung gagah. Langsung ganteng. Nggih, gagah, ganteng. Ya Allah. Malik teketuan siq malaikat. Ayyul mal ahabbu ilaik? Apa mele harta benda? Apa mu mele harta benda? Lamun bau jaq melet bedoe sempi. Uni nah. Melet bedoe sempi. Kita nggak ada sempi. Cerita lamun tanyang sempi, jaq sampai nang doang. Mele berari sampai. Nggih, mele berombok. Kanak sekolah. Ya ampun, teparan sempi. Bener-bener dia ketawa dia tu. Nggih, ya ampun, teparan sempi. Nah, mu tebeng sempi, betiaq. Tebilin siq malaikat. Malik, teboyaq dengan saq koreng, abros base Arab. Teboyaq dengan saq koreng. Ayyu syai'in ahabbu ilaik, apa mu melet semeton? Kak meni, tekoreng. Mue kekoreng, otak kekoreng, tian kekoreng, bawaq puset kekoreng. Bilang malem kengaoq. Udah tekoreng, ndeq semen sugu, nggak ada tekeriah. Luk koreng, ada tekeriah. Mu kemelet, adeq saq bersih, pun mue araq koreng. Tegoaq, siq malaikat, kita tua, tegoaq. Tegoaq, nyeh. Tegoaq siq malaikat, langsung sehat, langsung gagah. Dengan saq nyeriuk, dengan saq nyerminan, ndeqn ese elaqne butes. Isu gagah. Bengaq laloq dengan. Ndeqn ese beweh nanak tenge berangkat. Isu gagah. Oh, uni nah. Teketuan malik siq malaikat. Ayyul mal ahabbu ilaik? Apa mele harta benda? Apa jawaban? Mana-mana kebedoe unta, unina. Unta mele. Tebaitan unta saq betian. Tebini siq malaikat. Tebini siq malaikat. Nah, niki wes silaq. Tebini siq malaikat. Setelah tebini siq malaikat, teboyaq dengan saq buta. Siq malaikat. Teboyaq siq dengan buta. Setelah teboyaq siq dengan buta, ampun. Nggih. Teboyaq siq dengan buta, apa basen malaikat? Ayyu syai'in ahabbu ilaik, apa memilih? Oh, kelaeq karan buta. Santer laeq ke buta, santer laeq ke buta. Muq kemeleq, karan ada saq tao serminan dunia seni. Kemeleq, kami saq serminan dunia seni si meleq. Kami saq mauq serminan dunia. Tegoaq penenteng isiq dengan isiq malaikat. Nyeh. Langsung tao nyerminan, muq gagah, muq inges. Ya Allah, luar. Niki nggih. Apa mele sida makin? Ayyul mal ahabbu ilaik. Apa mele harta benda? Oh, aku jaq mana-mana bembeq, uni. Mun tebeng bembeq. Muq dengan saq botak wah jadi gagah, penuh sampi. Dengan saq koreng wah gagah, penuh unta. Dengan saq buta saq wah sehat, penuh bembeq. Muq setaun, 2 taun, 3 taun, tetuji malik siq malaikat. Tesuruh siq Allah Ta'ala, uji malik saq telu senu. Tuji, dateng malaikat maraq ruen dengan botak. Dateng malaikat manusia ya botak, dateng ni. Dateng ya butak. Nggih, ben butak atas, ben butak bawah. Ya butak ibu. Hah? Butak atau ndeq? Oh, butak. Ndeq butak. Wes sono. Ben botak atas, ben botak. Muq dateng. Niki nggih, muq dateng. Nunas. Kelaeq, wah seminggu wah lapaq kemeleq ngangan, wah kelapah keni, tunas. Apa jawaban dengan saq butak senu? Saq wah butak laeq, wah gagah. Eh, wah, masih penuh aiq tolong. Mbe mebutak, unina. Eh, bes lawan kepeng benang ke? Bes lawan harta benda ke lima kepeng, uni. Apa unin malaikat saq nyamar jadi dengan butak? Perasaq kelaeq sida nu butak. Ini malaikat. Perasaq sida nu butak kelaeq. Nane megagah uni. Eh, ndeq wah butak-butak aku. Uni. Boleh laeq kegagah uni. Boleh laeq kegagah itu wah butak uni. Langsung tegoap isiq malaikat senu. Tegoap malik. Nyut, uni dah kena nyet. Nyut. Tegoap siq malaikat, langsung tulak butak, langsung sempin bes mate, langsung jadi yang miskin. Gara-gara ndeq bersyukur. Saq kedua, tetuji malik siq malaikat, jadi dengan koreng. Dateng sambil ngaoq, eh, lain macem engkau. Tunas, wah seminggu, wah lapah ni. Apa uni jawaban dengan saq koreng? Eh, nenaraq kepeng kena tebeng. Eh, nenaraq harta benda tebeng. Ite doang masih nyampuk uni. Eh, perasaq ke sida lah anu koreng ni uni. Eh, ndeq wah koreng-koreng uni. Ndeq wah bae koreng. Uni. Ndeq wah bae koreng. Nah, ndeq wah bae koreng. Mesaq doang koreng uni. Mesaq koreng. Oh, ndeq wah koreng. Muq tegoaq, inaq tuan. Apa uni nan? Nyut uni. Muq tulak koreng. Sebab apa? Ndeq bersyukur. Saq kedua, araq dengan buta. Saq buta wiq niki. Muq dateng jadi dengan endang tolong semeton. Buta, tiang niki gitaq seminggu ndeq mangan. Kerja semeton, aran nu buta. Lah ya nu buta ke semeton. Bedoe ke bembeq semeton, pira-pira bae, bae ke aneh uni. Uni dengan saq buta. Sehingga la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Lamun bersyukur, ya teican, terondok siq Allah Ta'ala. Laguq lamun ndeq bersyukur, jaq azab entun ojok tiang pelungguh. Makanya silaq tiang pelungguh bersyukur eleq segala hal. Tebeng nikmat, bersyukur. Lah, tebeng nikmat, bersyukur. Tebeng musibah bersyukur. Mbe contoh lamun tebeng musibah bersyukur? Araq batur ngentut. Be tu ni. Udah ambu si irung. Alhamdulillah. Kembe kena alhamdulillah? Masih tao ambu. Mbe entut, mbe parfum. Nah. Nah, sehingga ndeq naraq ate angen kesipat ya ndeq bersyukur. Nggih. Tao tambu, mbe saq bais, mbe saq ndeq bais. Gara-gara tebeng ican irung masih solah. Ya Allah, araq dengan ribut baca Quran, baca Quran tengah malam jam 1 sampai jam 2. Araq dengan bekecimol jam 1 sampai jam 2. Ndeq kanggo ngomeh. Ni ngumpat nyenak dengan bekecimol. Jaoq tao ni. Ni tao dengan tedem. Ni tao dengan kembe-kembe. Apa bahasa pelungguh? Alhamdulillah. Syukur tao dengah mbe dengan baca Quran, bikin mbe dengan saq solah. Tao dengah. Niki saq perlu disyukuri. Niki ruan tinggi makna niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki tuan, apa tuan? Sehingga napi unin kalam ulama, "Kafa bil mar'i itsman ay yuhaddisa kulla ma yasma'u." Cukup dengan senu bedosa. Bedosa tiang pelungguh becerita apa saq mun dengah. Ndeq kanggo apa saq mun dengah ye becerita. Nah, araq wayan perlu dicerita, araq wayan ndeq perlu dicerita. Ni jaq bedosa tiang pelungguh apa saq mun dengah ye becerita. Araq tu bani ni pengadang ni nggih. Ya Allah, tecerita ni si batur semeton. Deh, semeton side lah cerita ni semeton. Oneq wah lalu tu renteng. Wah lalu tu peken, muk bedait tu jebraya guni. Jauh, perasa bedait sememe kah? Lagu sepi-sepi side doang cerita. Wah tebeliangan acan. Wah tebeliangan sebia. Wah tebeliangan tangko. Gamis tebeliangan si beraya. Guni. Men tanggal 5 kalau mau kowe heuninan. Oh, aku nggak becerita, au, side doang. Dedek becerita, au, au, ane semeton, sepi-sepi ya, au, au. Bareh, saq tecerita niki lalu, ngayo beli batu, tegutu-gutu. Mun tekelotek loang buit ni si setan. Oh, cerita, sone cerita, cerita. Ah, ndeq mele, mele unin. Pertama, cerita, abe cerita. Oh, semeton. Araq cerita ni, oh, ni. Apa no ni? Ketahuan aran inaq Riri seno. Ketahuan ke? Angkaq wah bedait tu peken. Saya kejam bedait. Bedait bere, ya coba. Padahal bedait sememe. Oh, ni nah. Muka bedangan meni, meni. Nah, side dah cerita semeton, ha? Dia baik cerita dengan saq lain. Dia cerita dengan saq lain semeton. Hau aneh, mau percaya ya side ni. Bareh saq nomor 2. Lalu ngayo beli batu. Tekelotek tongkel setan. Cerita, cerita, cerita. Uni kan. Cerita, cerita, cerita uni. Mau apa uni? Eh, semeton. Araq cerita uni. Cerita apa? Tararan nak dari nu ni. Kembe no ni. Eh, iya bedait jam beraya. Mau tebelangan uni si beraya. Kamu dia semama. Aku side doang cerita. Dia bercerita semeton ni. Hau aneh menujak. Saq nomor 3, lalu ngayo balen batu. Tekelotek si setan. Mu segubuk ketaon. Ya ampun, penok besiaq sememe bege seni. No, sehingga napi bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta yahmalahu." Sai-sai ceritaang kelengean batur. Wah, tak percaya sebut cerita. Mu becerita niki, ndeq ne kojoh dengan senu, ndeq ne mate dengan senu, sampai ne gawe apa saq mun cerita. Umum si berat, bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ndeq perlu becerita apa saq mun dengah, harus cerita. Deh. Nah, kafa bil mar'i itsman ay yuhadditsa kullama yasma'u. Cukup dengan senu bedosa apa saq mun dengah selapuq mun cerita. Sehingga araq saq perlu tecerita, araq saq ndeq perlu tecerita. Niki ilmu, ilmu tasawuf. Alhamdulillah, alhamdulillah. Teceritaan dalam sebuah kitab, aran Sarah Ratibul Haddad. Saq mun baca Ratibul Haddad niki sediang belum. Teceritaan kudu yang sarah, kitab Sarah Ratibul Haddad. Teceritaan. Araq sopoq dengan gawe dosa dan gawe. Dosa dan gawe, apa dengan gawe di dunia? Dosa dan gawe. Nggih. Selama hidup dosa dan gawe, laguq tobat, eleq suatu waktu tobat. Mu selama 70 tahun, 70 taun niki nah tuan, bapak tuan. La ya'kulun wa la yashrabun wa la yanamu wa yasumu. Ndeq mangan, ndeq nginem, ndeq tedem. Puase doang gawe selama 70 taun. Nun pandangan lain. Ye tan tobat. 70 taun ndeq tidem, ndeq mangan, ndeq ibadah doang gawe. Nggih, ibadah doang, puase doang gawe selama 70 taun. Ye tan tobat, eleq dose saq salaq, saq gawe laeq. Ye tan dengan laeq Bani Israel. Mun napi terjadi niki? Mu mate dengan saq beribadah selama 70 taun. Mu teimpian siq sopoq ulama. Tatkala teimpian siq sopoq ulama, "Ma fa'alallahu bika?" Ape mu gawe ojok to side sato? 70 taun ndeq mangan, ndeq nginem, ndeq merariq. Nggih, puase gawe 70 taun sampe tejawab roh siq Allah Subhanahu wa Taala. Beribadah doang gawe. Ape tebeng siq Allah Taala? Ape jawaban? "Ana mahbusun anil jannati." Nah, aku ndeq bau tame surga. Tetahan ke tame surga gara-gara khalaltu udan. Nah, ghaira izni sahibihi. Gara-gara ke lalo bait penyuit gigin batur ndeq wah nang izin. Penyuit gigi. Coba, penyuit gigi. Muq ni nun tame bangket, nun geteq bangket pare batur. Dateng balen, wah nyembih 2 kilo. Sambil begeteq. Neq dengah. Ndeq utuh komat batur, ndeq utuh antap batur. Ni ana mahbusun anil jannati bil ud. Gara-gara penyuit gigi, wah kadu ndeq wah nang izin, ndeqman bau tame surga. Ya, base niki. 70 taun beribadah. Silaq niki. Laguq berembe-rembe kebeleq dose. Allah Subhanahu wa Taala bebase ojok tiang pelungguh leq hadis qudsi, "La ubali," base Rasul, base Allah Subhanahu wa Taala. Dua kali kena la ubali. La ubali, ndeq peduli. Berembe-rembe kebeleq dose, wahai panjak. Berembe-rembe kebeleq dose, wahai panjak. Ya Allah. Berembe-rembe kebeleq dose. La ubali, lamun rajautani wa da'autani, lamun bedoe, bedoe harapan tampunan dose, timaq dose baina sama'i was sumur, antara langit bagi sumur, kebeleq dose tiang pelungguh. Nggih. La ubali, ndeq peduli, ghafartu laka, kampunan doang dose. Laguq dengan dua syarat. Ape dua syarat? Saq pertame, dua syarat. Saq pertame, tetep berharap ampunan Allah. Ampunan Allah terbuka bagi tiang pelungguh. Saq kedue, tetep bedoe. Niki la ubali, ndeq peduli Allah. Berembe-rembe kebeleq dose, lamun bedoe harapan tampunan, bekeq lamun tetep bedoe. Ya ampun, sebelum tengaji lalu bedoe. Ya Allah biha, ya Allah biha, bihusnil. Yo, ni tetajah isiq Datoq Lopaq ni, tetajah isiq Abah. Bilang pengajian eleq Datoq Lo, Majelis Taklim DNC, ibadah tiang pelungguh. Saq kedue, napi basen Allah Taala hadis qudsi, "La ubali," ndeq peduli, berembe-rembe kebeleq dose. "Walau balaghat dzunubuka ana as-sama." Timaq dose tiang pelungguh, isiq penoq bumi ni, isiq penoq dose. Lebih penoq dose isiq makhluk eleq dunie seni. Ye kebeleq dose tiang pelungguh, istaghfartani. Ndeq peduli, lamun tetep nunas ampun ojok to Allah Subhanahu wa Taala. Lamun tetep nunas ampun, ghafartu laka. Ya kampunan dose berembe-rembe kebeleq dose tiang pelungguh. Yang petajah eleq Datoq Lopaq, tiang pelungguh tetep bace istighfar. Astagfirullah. Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Ya, tetajah isiq Datoq Lopaq, isiq Majelis Taklim DNC. Beruntung tiang pelungguh. Mudah-mudahan lemaq tiang pelungguh eleq rombongan Datoq Lopaq. Tiang pelungguh, amin ya rabbal alamin. Mutama surga bighairi hisab wa bighairi azab. Paham lagi nak tuan? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ek sampean sekeq masalah fardu ain. Niki nak tuan, ya Allah. Niki masalah kunut. Kunut niki sunat tegawe eleq sembahyang subuh. Laguq tuan guru, ndeq tao, ndeq hafal kunut tuan guru. Berembe kentang, Tuan Guru, adeq semauq pahala, Tuan Guru. Ndeq hapal kunut, Tuan Guru ni. Muka ajah tu batu pengandang niki, muka ajah kunut. Eh, Papuq Tuan, tao mi kunut? Tak ndeq tao, tati ndeq baca kunut, boleh laeq tati. Langsung ke doang, sujud tati. Ndeq tao kunut, tu ni, apalagi sembahyang mesaq kunin. Ane, telang pahala kunut, telang pahala sunnah. Adeq saq ndeq telang, ya pun perlu ilmu. Ilmu fikih. Nah, muka ajah Papuq semua baca kunut. Coba Papuq, milu ke jago Papuq. Oh, nggih, tati. Allahumma. Apa ni Papuq no? Ayahnya. Ayah, oke. Allahummahdini. Ayah, iyi. Allahummahdini. Ayah, iyi. Dini, dini tao. Allahummahdini. Allahumma iyi. Dini, dini tao baca doa. Doa kunut, dini apal doa kunut. Nah, mu berembe, mu kentang Tuan Guru, adeq sama pahala kunut. Jawab isiq ulama. Timaq ndeq baca Allahummahdini kanggo. Ndeq harus Allahummahdini tebaca lamun ndeq hafal. Apa baca, apa doa mu hafal? Hafal doa Rabbana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina. Cukup wah no. Wa sallallahu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sujud terus. Mauq pahala sunat kunut. Ndeq perlu sujud sahwi. Enggak tao dengan. Jelas niki? Murah atau ndeq? Angkaq lemaq ke suruq nane sekeq-sekeq kunut, pasti enggak lene tulak. Allahummahdini, ihdini, ihdini, ini terus. Nah, iya baca doa, lamun ndeq tao baca kunut. Rabbana atina. Laguq dendeq maraq to pengato Lombok Timur. Araq laeq Lombok Timur, batur te sekolah, batur ke mahat laeq di Lombok Timur. Ya Allah, ya bedoen senina. Aran senina nan Jamilah. Mun meleq dengan aran Hasanah. Oh, niki sanyata ni. Mun meleq aran Hasanah, mun senina aran Jamilah. Mun teketaon berangen ojok tu Hasanah. Mun kebetulan ni jari imam, aran ustaz jari ento dengan. Mun iya jari ayat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil, uni sai, uni senina leq dalem. Merubah terus. Wa fil akhirati jamilah. Loh, itu ada. La ilaha illallah. No. Nah, jadi inaq tuan, bapak tuan, lamun ndeq hafal kangkun doa-doa saya pasal hafal. Jelas niki nggih? Lamun ndeq hafal kunut. Saq kedue, lamun de lumbar jok Mekah. Amin. Amin. Mudah-mudahan berhasil jok Mekah. Amin. Umroh. Amin. Haji. Amin. Semame merariq malik. La ilaha illallah. Baru cak amin. Nah, ini cak ndeq. La ilaha illallah. Lamun tenasiban jok Mekah, sembahyang jok Masjid Nabawi, sembahyang jok Masjidil Haram, ndeq baca kunut imam. Mu berembe mangkin adeq sama pahala. Pahala kunut berembe entan. Nah, niki perlu niki. Sang tenasiban jok Mekah lemaq. Imam sendiri baca kunut, mu milu ndeq sujud. Nah, laguq araq niki. Tuh jamaah umroh. Niki nggih, jauh oleh. Deh, jamaah umroh tuh pengadang oleh. Nah. Jamaah umroh, ampun. Imam ndeq baca kunut dengan, saya sudah ndeq baca kunut. Mu niat kan, jauh imam ni ndeq baca kunut, imam ni ndeq kadang kena. Mun baca kunut dia mesan. Allahummahdini fiman hadait. Wa afini fiman afait. Wa tawallani fiman tawallait. Wa barik li fima a'tait. Ini rahmat. Ya baca mesan kunut. Adeq saq mauq pahala kunut ni nah. Imam ni ning tao baca kunut. Jaga Allahummahdini fiman hadait. Wa afini fiman afait. Sampai tutup. Mu imam minta salam dia masuk Allahummahdini fiman hadait. Gara-gara mele mauq pahala kunut, laguq caren salaq. Nah, gara-gara ndeq uah ngaji jok to DLC. Iya, dua. Angkaq pacu-pacu ngaji. Inaq amaqku, semeton jeringku pade, ndeq naraq ite, ndeq kekeleq dunie. Dakaq tesugih, dakaq tebangse mulie, ndeq naraq gune, lamun ndeq naraq agame. No, ndeq naraq gune. Timaq te berembe-rembe kesugih te. Mobil taraq 10, laguq agame ndeq naraq. Pret, ndaraq kene. Kance gamande ngaji sembahyang puase, mudahan game tepade tame surge. He, he. Nah. Amin, nah. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tetame bareng guru-guru tiang belum. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah. Lemaq inaq tuan, bapak tuan, Datoq Lopan, Almarhumullah Maulana Syekh, ndeq neaq mele tame surge bejulu, empoyaq murid bejulu saq setie. Sai murid saq setie, mbe jemaah bendung coba. Oh. Tame julu, tame, tame, tame julu, tame, tame, tame. Ye, besen Datoq Lo. Mutia yang kanak boyaq, Abah Makmur yang boyaq. Mai antung Abah Makmur dulu. Enggak boyaq dia. Niki nggih. Enggak beruntung, saq bedoe selakian Abah Makmur. Laguq habis jatah empat. Niki tiang sama sesek, sekek. Mulu-mulu ndeq paham ini. Ampun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mudahan iring dunia wal akhir. Ya Allah, inaq tuan. Belum bengkah baru bercerita niki. Nah, jadi berembe cara tame leq Mekah, tetep tebaca kunut, laguq dendeq baca Allahummahdini. Apa tebaca Rabbana, bedong baca. Kak kondeq-kondeq baca atau Rabbighfirli ya Ghafur. Sujud terus, mauq pahala kunut. Lamun imam ndeq baca kunut. Jelas niki? Nah, baca doa kunut laguq saq kondeq. Ya, ighfirli ya Ghafur. Atau apa? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Langsung sujud. Mauq de pahala kunut. Cara lamun sembahyang leq Masjidil Haram atau Masjidil Nabawi, lamun sembahyang subuh. Laguq dendeq maraq tulab, araq subuh tulab. Niki ngen iman tamat sekolah. Mau tutus Sulawesi. Sulawesi lain tutus. Lalu dakwah. Mu ya Allah, leman cukup ilmu, ada ketu. Mu sembahyang subuh ni tesuruh jadi imam, kelain nak jadi imam, dia milih jadi imam. Mu pas dia tesuruh jadi imam, mu kenyangken sembahyang subuh, kenyangken tulas leq ruku, mu momot, ni kita nenu ni. Mu, apa ni imam leq muri? Kunut. Apa ni imam? Kunut. Kunut, kunut, unin imam. Sang beloan, jago unin imam, dah mangan kan? Kunut, unin imam. Ni gara-gara ni wah lalu ngaji. Tesuruh baca kunut, mau kunut unin imam. Kunut unin imam. Apa unin imam? Kunut. Beloan jago ni kunut ni. La ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billahil ali. Lamun diwah ngaji zaman menika, wah bendai si tiang pelungguh niki. Alhamdulillah, tiang pelungguh tetap bukan pengajian. Ya Allah, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan barokah napi yang tiang sampaikan. Niki ilmu saq pertama niki nggih. Nah, mun Nabi bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man hafaza as-salawatil khamsa." Sai-sai pelihara lima waktu sembahyang. Saq waktu lima niki mu pelihara ma'al jama'ati, mu pacu berjamaah. Atau ndeq mampu berjamaah, laguq tetep istiqomah sembahyang saq lima waktu niki, lahu khamsatu asya'a. Lima yang tebeng siq Allah Ta'ala. Lima teical lamun pacu sembahyang. Sembahyang subuh dua rakaat, nah telu rakaat. Sembahyang zuhur empat rakaat, sembahyang asar empat rakaat, sembahyang maghrib pacu, sembahyang isya pacu. Tetep istiqomah sembahyang. Ndeq wah telat. Niki neneq sama tu Lombok Tengah niki. Gara-gara telat mako niki, oleh sore telat mako, engke lupaq sembahyang asar. Lelah oleh maghrib, ketedeman, lolos sembahyang maghrib. Payun mako lapek. Nih, nah niki nggih. Nauzubillah min zalik, berembe te mauq lima hal. Laguq lamun istiqomah sembahyang saq lima hal niki, maka tiang pelungguh yaq bahagia. Mbe saq lima niki, insyaallah lemaq lanjut pengajian leq Bung Genta, lamun araq waktu. Lemaq lanjut leq Bung Muncan. Amin, amin. Leq Bung Bengaq. Niki nggih. Leq Bung Jeruju. Amin, amin ya rabbal alamin. Iring beliau leq dunia sampai akhirat. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.